Ini Jipo lama sih, tapi masih belum terlalu lama. Flat sand. Modelnya kayak begini, warnanya keabu-abuan. Ini jarang, udah kelihatan jarang ya sekarang ya. Penjualannya juga nggak banyak-banyak kok ini waktu itu. Tahun 2021, Charlie, jadi berarti bulan Maret. Agak-agak mengkilap. Suaranya cukup oke. Jadi ini model-modelnya kayak apa ya, kayak yang warna-warna matte begitu ya. Jadi seperti ini.